ce numéro 2 Apprenons le kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, nous nous sommes encore retrouvés pour approfondir ou pour enrichir notre vocabulaire à travers la lecture d'un autre texte très riche. À présent, sans plus tarder, commençons. Ɛbɛ ya seke paabese. Hɔn bunu bɛwɛ mbʋ. Pɛkɛnɩ Ɛsɔ nɛ tɛtʋ petiyaa. Wi nakʋyʋ lɛ, tɛtʋ yaawɛ se etiyi-wɛ Ɛsɔ cɔlɔ. Ɛyawɛ lɛ, eheyi pʋnʋ se ŋwoba lɛ ŋheyi Ɛsɔ se ɛyaa ɛsɩba lɛ, papɩsɩ. Eheyi haɣ se koba lɛ keheyi Ɛsɔ se ɛyaa ɛsɩba lɛ, pataapɩsɩ. Pʋnʋ ɖɛɛ nɔɔ ese ɛɖɛɛ haɣ yɔɔ camm haɣ ñʋɖɔm kʋɖɔm. Pɩkɛdaa lɛ, pʋnʋ talɩ ɛmaɣnɩ sʋtʋ sʋlʋʋ nakʋyʋ tɛɛ. Pʋnʋ na mbʋ lɛ, ɛsɩŋnɩ ɛmʋʋ sundulim. Haɣ ñantálɩ huɖe naɖɩyɛ yɔɔ lɛ, kana mɔɔyɛ. Haɣ kpaɣ mɔɔyɛ kowoni kɛmɛsɩ ñɩtʋ tɛɛ. Mbʋ yɔ se ɖoɖo tiyim ɖa-caa cɔlɔ, mowoki meheyi tɔm nɛ pʋcɔ maapɩsɩɣ lɛ, mansalɩ mɔ-mɔɔyɛ. Haɣ ɖɛɛ pʋnʋ yɔɔ nɛ kowolo keheyi Ɛsɔ se tɛtʋ tiyim se meheyi-ŋ se ɛyaa ɛsɩba yɔ, pataapɩsɩ. Ɛsɔ se ei manɩwa. Pʋnʋ tɛm sundulim mʋ lɛ, ewolo se eheyi Ɛsɔ tɔm. Peeye Ɛsɔ ɖɔɔnɩ se haɣ tɛm-m heyuu tɔm. Kpaɣnɩ puwiye ɛyʋ ɛsɩba yɔ, ɛɛpɩsɩɣ. Mayo, M point L point Bala. Kalɩyʋ, Achato Hodabalo. Auteur M point L point Bala et le lecteur où vous entendez la voix de Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre avec l'explication du texte, l'explication des mots pour que nous puissions bien enrichir notre vocabulaire. À présent, soyez prêts, nous reprenons. Pourquoi les gens meurent et ne reviennent pas? Eya, c'est les gens. Seke meurent. Eya, c'est que les gens meurent. Parce ils ne reviennent pas. C'est bon? Ha, no ponu. Ha, c'est le chien. Ponu, c'est la chèvre. Ha, no ponu, Il était une fois le chien et la chèvre. C'est bon? Peken Ɛsɔ nɛ tɛtʋ. Ɛsɔ, c'est Dieu. Tɛtʋ, c'est la terre. Peken Ɛsɔ nɛ tɛtʋ. Petiya. Ils sont les envoyés de Dieu et de la terre. Oui, un jour, tɛtʋ yaawɛ se etiyi-wɛ Ɛsɔ cɔlɔ. La terre les a appelés pour les envoyer chez Dieu. Ɛyawɛ lɛ, lorsqu'il les a appelés, eheyi pʋnʋ se il dit à la chèvre que c'est que ŋwoba lɛ ŋheyi Ɛsɔ se si tu vas dire à Dieu que ɛyaa ɛsɩba lɛ papɩsɩ. Si les gens meurent, ils n'ont qu'à revenir. Papɩsɩ, ils n'ont qu'à revenir. Eheyi haɣ se et il dit au chien que koba lɛ, c'est bon, si le chien va keheyi Ɛsɔ se ɛyaa ɛsɩba lɛ pataapɩsɩ. Maintenant, il dit au chien, si il va de dire à Dieu, si les gens meurent, de ne pas revenir. Si quelqu'un meurt, de ne plus revenir. C'est bon, patapɩsɩ, de ne pas revenir. En haut, il avait dit papɩsɩ, de revenir. Patapɩsɩ, de ne pas revenir. C'est bon? Voilà. Pour nous non, la chèvre est partie premièrement ou bien a devancé. Et c'est La chèvre a couru et devancé la chèvre a couru et a devancé le chien un peu. Le chien autre marche. Pɛkɛdaa lɛ, à un temps, pʋnʋ talɩ ɛmɔɔna. Pʋnʋ talɩ ɛmɔɔna. La chèvre est arrivée et retrouvée sʋtʋ sʋlʋʋ nakʋyʋ tɛɛ. Sʋtʋ. Sʋlʋʋ là, c'est le néré. Sʋtʋ, c'est les fruits du néré. C'est bon? Donc, la chèvre est arrivée retrouver les sʋtʋ sous un néré. C'est bon? Pʋnʋ lorsque la chèvre a vu ça, elle sundulum. Sundulum, c'est la farine qui est sur les fruits d'une nérée. Voilà. Pʋnʋ emu sundulum. Lorsque le chien autre est arrivé sur un dépotoir, Kouré, c'est le dépotoir. Kouré, le dépotoir. Lorsque le chien est arrivé sur un dépotoir, Kana Moye, le chien a vu un os. Moye, c'est l'os. Le chien a pris l'os, allé cacher sous les herbes. Nieto, c'est herbe. Nieto, herbe. Mbouyose, et dit, Notre maman m'a envoyé chez notre papa. Je vais aller lui donner la commission ou bien lui dire ce qu'on m'a dit de lui dire d'abord. Lorsque je serai de retour, je vais croquer mon os. Mon moyen, mon os, c'est-à-dire l'os que lui, il a trouvé pour cacher. Le chien a devancé la chèvre et allé dire à Dieu que La terre m'a envoyé de venir t'informer que si les gens meurent, il ne faut pas qu'ils reviennent. Et ça c'est, hey Manoa, Dieu dit, d'accord, j'ai compris. Pour nous lorsque Pono a fini de manger sundulum, il est allé pour informer à Dieu maintenant. C'est là, Dieu l'a renvoyé que, le chien m'a déjà informé. C'est depuis ce jour, si quelqu'un meurt, il ne revient pas en vie. Auteur M.L. Bala. Répondons à quelques questions pour mieux comprendre notre texte. Petit Han ponuse Paul Palawe. Petit Han ponuse Paul Palawe. On a envoyé le chien et la chèvre d'aller faire quoi? Oui, ta réponse? Petit Han ponuse Paul Palawe. Voilà la réponse. Petit Han ponuse Paul Pehei Esotom. Paul Pehei Esotom. On a envoyé le chien et la chèvre d'aller dire, donner une information à Dieu. C'est bon? Maintenant, pour nous le Deuxième question. Pour nous le Lorsque la chèvre est sortie en route, elle a fait quoi? Lorsque la chèvre est sortie en route, elle a fait quoi? La chèvre est sortie en cours de route et restée en train de manger ou bien en train de lécher sundulum. Vous voyez? Voilà. Troisième question et la dernière aussi, pour mieux comprendre l'essentiel du test. Qu'est-ce que le chien autre a fait? Qu'est-ce que le chien autre a fait? Ha wobi kihi esotom. Ha woba kihi esotom. Le chien est allé informer à Dieu ou bien dire à Dieu ce qu'on l'avait dit de le dire. C'est bon? Je pense que le test est clair maintenant. Voilà, avec les explications, cela nous permet d'enrichir notre vocabulaire. Les mots que nous recevons pour la première fois, nous notons leur signification et ça enrichit notre vocabulaire. À présent, reprenons la lecture d'une manière brève et nous allons continuer. Tɛtʋ yaa-wɛ se etiyi-wɛ Ɛsɔ cɔlɔ. Ɛya-wɛ lɛ, eheyi pʋnʋ se: ŋwobi lɛ ŋheyi Ɛsɔ se ɛyaa ɛsɩba lɛ, papɩsɩ. Eheyi Hɔ se kowoba lɛ keheyi Ɛsɔ se ɛyaa ɛsɩba lɛ, pataapɩsɩ. Pʋnʋ ɖɛɛ nɔɔ ese ɛɖɛɛ Hɔ yɔɔ camɩ. Hɔ ñɔɖɔŋ kʋɖɔm. Pɩkɛdaa lɛ, pʋnʋ talɩ ɛmaɣnɩ sʋtʋ sʋlʋʋ nakʋyʋ tɛɛ. Pʋnʋ na mbʋ lɛ, ɛsɩŋ nɛ ɛmʋʋ sundulim. Hɔ ñatalɩ huɖe naɖɩyɛ yɔɔ lɛ, kana mɔɔyɛ. Hɔ kpaɣ mɔɔyɛ kowoni kɛmɛsɩ ñɩtʋ tɛɛ. Mbʋ yɔ se ɖo-ɖoo tiyi-m ɖa-caa cɔlɔ. Mowoki meheyi tɔm nɛ pʋcɔ maapɩsɩɣ lɛ, mansalɩ mɔ-mɔɔyɛ. Hɔ ɖɛɛ pʋnʋ yɔɔ nɛ kowolo keheyi Ɛsɔ se: tɛtʋ tiyi-m se meheyi-ŋ se ɛyaa ɛsɩba yɔ pataapɩsɩ. Ɛsɔ se eyi manɩwa. Pʋnʋ tɛm sundulim mʋ lɛ, ewolo se eheyi Ɛsɔ tɔm peeye Ɛsɔ ɖɔɔnɩ-ɩ se Hɔ tɛm-m heyuu tɔm. Kpaɣnɩ puuye ɛyʋ ɛsɩba yɔ ɛɛpɩsɩɣ. Mayo, M.L. Bala. Merci beaucoup. Nous allons nous arrêter ici et nous retrouver dans un autre numéro. Alors, d'ici là, prenez bien soin de vous et réécoutez le test. Ce qui vous semble obscur dedans, posez vos questions pour que nous puissions vous éclaircir.